Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны студийы Хуриты Батрадз. Раздӕры Советон Цӕдисы бӕстӕтӕй бирӕтӕ абон ӕхсӕв нысан кӕндзысты зӕронд Ног азы ӕрбалӕуд. Ногбоны бӕрӕгбон бирӕ уарзынц Ирыстоны дӕр ӕмӕ нын баст у хурхӕтӕнимӕ. Нӕ фыдӕлтӕ йӕ нысан кодтой уӕлдай ӕхсызгонӕй, уымӕн ӕмӕ нымадтой, уый кӕй у ног рӕстӕг ӕмӕ ног царды райдиан. Зӕронд Ног азы традициты фӕдыл у Джиоты Оксанайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ирон адӕмы уарзондӕр бӕрӕгбонты хсӕн ис зӕронд Ног азы ӕрбалӕуд, ӕмӕ алы бинонтӕ дӕр банысан кӕнынц ӕхсызгонӕй. Нӕ фыдӕлтӕ уый барстой хурхӕтӕнимӕ. Бон куыд даргъ кӕны, афтӕ нӕ цардмӕ намонд дӕр адаргъдӕр уӕд, куывтой уыдон. Ацы хсӕв бинонтӕ архайдтой, цӕмӕй сӕ фынгыл уа фыдызгъӕлы чъиритӕ, адджинӕгтӕ ӕмӕ алыхуызон нозтытӕ. Нӕ фыдӕлты уырныдта, фынг цас дзаджджындӕр уа, уыйас хуыздӕр, хъӕзныгдӕр кӕй уыдзӕн ӕнӕхъӕн аз. Ногбоны хсӕв скӕнынц басылтӕ хыссӕйӕ, уыдон вӕййынц адӕмы, фосы, сырдты хуызӕттӕ ӕмӕ хӕдзармӕ арфӕтӕ кӕнынмӕ чи рбацӕуы, уыдонӕн дзы ӕнӕмӕнг раттынц. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕхъӕн Ирыстоны хъӕбултӕ нӕнизой, нӕхъӕн Ирыстоны хъӕбултӕ розмӕ цӕуой, кӕстӕртӕ фылдӕр кӕной, хистӕртӕ то фылдӕр зӕнджын уой ма кӕстӕртӕ фылдӕр зундамон уой, цӕмӕй нӕ Ирыстон райхӕла, цӕмӕй нӕ Ирыстон сӕдзозы мидӕг цы фыдӕбӕттӕ федта, уыдон айрох кӕна. Нӕ фыдӕлтӕм бӕрӕгбоны фынгыл сӕйраг бынат ахста ӕртхурон, стыр дзаджджын гуыдын. Уымӕй хъуамӕ бинонтӕй алчидӕр бахордтаид, ӕддагонӕн дӕттын дзы не мбӕлыд. Ӕфсӕны ӕхца кӕй хай разындаид, уымӕн зӕгъгӕ цард уыдзӕн ӕнтыстджын. Фӕсивӕд-иу сӕ уӕлӕ скодтой, куыд ничи сӕ базона, ахӕм уӕлӕдарӕс ӕмӕ хӕдзӕрттыл зылдысты заргӕ. Хӕдзаронтӕ, хӕдзаронтӕ, уӕлӕг саг куыд амара, уӕ ус тырцы ныййара, уӕ басылы къах мӕн куыд фӕуа. Семӕ-иу ӕрбахастой хоры нӕмгуытӕ ӕмӕ сӕ хӕдзары ныппырх кодтой, уалынмӕ уал хорз дзыуыл ӕрцӕуӕд, зӕгъгӕ. Афтӕ-ма-иу ногбоны ӕхсӕв ирон адӕммӕ уыд ахӕм уырнынад, ӕхсӕвӕй райсоммӕ сӕ къонайы хъуамӕ арт сыгъдаид ӕмӕ ма банымӕг уыдаид. Ома уый хӕдзары бинонтӕн хорз нӕу. Сыхӕгтӕм-иу зынгкурӕг куы бацыдаиккой, уӕд-иу ничи радтаид. Уый нысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ арт ахуыссыд ӕмӕ нын хъавы нӕ бӕркад ахӕссынмӕ. Бирӕтӕм уыд цыкурайы фӕрдыг, уый ӕфснайд уыд къуымы, ӕмӕ йӕм бавналӕн уыд ӕрмӕстдӕр аз иу хатт, ногбоны хсӕв. Уымӕй дӕр бинонты хистӕрӕн. Скуывтой-иу ӕм ӕмӕ йын загътой сӕ фӕндтӕ, уырныдта сӕ, ныр сӕ хъуыддӕгтӕ хорз кӕй ацӕудзысты. Ногбоны райсом-иу хӕдзармӕ чи фӕуазӕг, уымӕн уыд стыр нысаниуӕг. Уый хъуамӕ уыдаид нӕлгоймаг, ома нӕлгоймагӕн хуыздӕр къах ис. Аз-иу сыл хорз куы ацыд, уӕд-иу ын арфӕтӕ кодтой. Зӕронд ног азмӕ-иу нӕ фыдӕлтӕ базылдысты хуытӕм, нымадтой хуыйы фыд сӕ фынгыл кӕй хъуамӕ уыдаид ӕнӕмӕнгӕй. Хуыйы фыд та уымӕн ӕмӕ нымадтой, ома хӕдзарон фосӕй ӕппӕты фылдӕр фос чи кӕны, уый у хуы, ӕмӕ сӕ цот цӕмӕй азӕй-аз фылдӕрӕй-фылдӕр кодтаиккой. Уый фӕстӕ-иу сыхӕгтӕ ӕмӕ хъӕубӕстӕ кӕрӕдзи рахон-бахон кодтой. Ногбонмӕ-иу ӕнхъӕлмӕ кастысты фӕсивӕд, уӕлдайдӕр та чындздзон чызджытӕ ӕмӕ усгур лӕппутӕ. Фарстой-иу дӕсны сӕ амонды тыххӕй, скӕнын-иу кодтой бинонты хистӕр сылгоймаг чындз кӕнӕ хистӕр хотӕ искӕмӕн цӕхджын гуылтӕ. Дыууӕ-иу дзы бахордтой, иу та-иу бакодтой сӕ базы бын. Дон дӕ цыфӕнды куы хъӕуа, уӕддӕр хъуамӕ ма банызтаис. Фыны дын ӕй чи бадара, уый та уыдзӕн дӕ амонд. Джиоты Оксана Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани Ир информацион рауагъд абон. Политикон парти Ныхасы минӕвӕрттӕ фӕуазӕг сты Къуайсамӕ. Уыдон раарфӕ кодтой ацы горӕты къорд куыстуаты коллективтӕн ӕмӕ ахуырадон уагдӕтты хъомылгӕнинӕгтӕн ӕмӕ сын бакодтой ногазон лӕвӕрттӕ. Фембӕлдтыты рӕстӕджы ма дзырд цыд куыстуӕтты проблемӕты фӕдыл. Ног азы цытӕн Къуыдаргомы цӕрджыты иу хай райстой бӕрӕгбоны лӕвӕрттӕ. Политикон парти Ныхасы минӕвӕрттӕ Бесаты Зитӕй сӕргълӕудӕй Дзауы районы администрацийы къухдариӕгадимӕ иумӕ адджын лӕвӕрттӕ бакодтой Къуайсайы хицӕн уагдӕттӕн. Фыццаг уал уыдон бабӕрӕг кодтой горӕты астӕуккаг скъола ӕмӕ ахуырдзауты зӕрдӕтӕ барухс кодтой сӕ лӕвӕрттӕй. Ног азы сыфмӕ ног зинӕдтӕ, хорз зиндӕттӕ ӕрхӕссӕд, фидӕнӕн лӕггад кӕнут, кӕстӕртӕн ма уын хорз фидӕн срауайой амонд уӕд. Уӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕд махӕн дӕр, сымахӕн дӕр. Мӕ Ирыстонӕн та хорз зинӕдтӕ сысӕуа, фӕрнӕй сысӕрӕм, зӕрдӕрухсӕй уый амонд нӕ уӕд. Стыр бузныг мӕнӕ уӕхонӕн дӕр, Йӕхи рады скъолайы математикӕйы ахуыргӕнӕг Джусойты Ида ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты номӕй уазджытӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ ногазон арфӕтӕ. Стыр бузныг Къойсӕстӕггаг скъоламӕ ӕрбаластой подаркатӕ нӕ сывӕллӕттӕн первый одиннадцатый классмӕ. Ӕмӕ нӕ стыр бузныг журам родительты номӕй дӕр, ахуыргӕнджыты номӕй дӕр фидӕн хуыздӕр ссӕуа ног аз. Мӕ бузныг ноджы ма иу хатт дӕр. Лӕвӕрттӕ ма райстой Къуайсайы сабидоны коллектив дӕр. Уый фӕстӕ парти Ныхас-ы сӕргълӕууӕг Бесаты Зита ӕмӕ Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгад бабӕрӕг кодтой Къуайсайы горӕты администрацийы ӕмӕ рынчындоны коллектив. Фембӕлды рӕстӕджы рынчындоны коллективӕн фадат уыд, цы фарстытӕ сӕ тыхсын кӕны, уыдоныл ӕрдзурынӕн. Ну так все с препаратами, с лекарствами, как у вас есть туговато или как у вас? Есть. У нас препараты есть. Обеспечение должное есть в районе, да? Кӕронбӕттӕны ма уыдон бабӕрӕг кодтой Къуайсамӕ ӕввахс цы хъӕуон администрацитӕ ис, уыдон дӕр ӕмӕ сын бакодтой адджын лӕвӕрттӕ. Уазджытыл ам фембӕлдысты хъарм ӕнкъарӕнтӕ, хорз зӕрдӕйы равг ӕмӕ ногазон арфӕтимӕ. Гобозтагондӕ Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. 100 азы рацыд стыр ирон ахуыргонд Гӕбӕраты Никъалайы райгуырӕн бонӕй, уый цытӕн филологон зонӕдты докторы номыл уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Уырдӕм ӕрбацыдысты ӕхсӕнады ӕмӕ зонады минӕвӕрттӕ, йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ чи азыдта, уыдон ӕмӕ йе ввахс адӕм. Бонтӕ дугъ кӕнынц кӕрӕдзи фӕдыл ерысӕй, цард йӕхион домы. Алкӕмӕн йӕхи мӕт ис, йӕхи хъуыддӕгтӕ ис, ӕмӕ ӕвзаджы диссӕгтӕм, ӕвзаджы алыгъуызон цаутӕм нӕ хъус лӕмбынӕг дарӕм, уый мах алхатт нӕ фендавы. Гоймаг кӕцы ӕппӕт йӕ цард снывонд кодта ирон ӕвзагзонынадӕн, йӕ райрӕзт ӕмӕ размӕцыдӕн. Филологон зонӕдты доктор, профессор, Хуссар Ирыстоны зонӕдты сгуыхт архайӕг, Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты хайадисӕг, стыр ахуыргонд кӕцы егъау куыст бакодта ирон ӕвзаджы грамматикӕ ӕмӕ орфографийы чингуытӕ ныффыссыныл. Гӕбӕраты Никъалайы райгуырды 100 азы цы хӕсты бонмӕ Галаты Барисы хӕдзар-музейы уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Мы хотим вспомнить нашего выдающегося ученого, исследователя, знатока осетинского языка, создателя учебников для школ, на которых выросли несколько поколений учеников, преподавателя любимого студентов и в нашем университете, и в Северной Осетии. Человек, который 40 лет занимался составлением толкового осетинского словаря. То есть очень многогранная личность, и наследие его, конечно, очень большое. И я бы еще отметила, что он воспитал ученых. И сейчас многие исследователи осетинского языка – это именно те, которые вот под его руководством защищали диссертации. Гӕбӕраты Никъала ӕрмӕст куырыхон адӕймаг ӕмӕ стыр ахуыргонд нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд хорз ӕмкусӕг ӕмӕ ӕмбал, стӕй аудӕг ӕмӕ хорз бинонты хистӕр. Йӕ фырты ныхӕстӕм гӕсгӕ Никъала уымӕн йӕ хъуыдыйы баззад куыд фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ уарзӕгой фыд. Иу хъӕрныхасджы никуы фехъуыстаис. Алы хъуыддагы мидӕг йӕ лӕмбынӕгмӕ кастис, ӕмӕ сырӕзтай уыцы хъуыддаг сӕй тыххӕй у. Мӕн дӕр ахуыр кодта, скъолайы куы ахуыр кодтон, цӕмӕй стыр ӕмдзӕвгӕ сахуыр кӕнон, уӕд-иу мын загъта, стыр хъуыддаг хъуамӕ адих кӕнай цалдӕрмӕ цалдӕр хайыл. Мӕ уыцы хӕйттӕ иугай-дыгай куы базонай, уӕд сӕ стӕй иумӕ куы сӕмбырд кӕнай, уӕд дын ӕнцон у. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ Гӕбӕраты Никъалайӕн йӕ уӕзгӕ куыст ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуатӕй дыууӕ тометтӕм мыхуыр кӕй нӕма рцыд, афтӕмӕй сӕм ирон аив дзырд чи уарзы ӕмӕ зынаргъ кӕмӕн у, уыдон ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕнӕрхъӕцӕй. Гайты Анна, Медойты Ренат, информацион рауагъд абон. Ацы аз ноджы фылдӕр мадзӕлттӕ ауадзын фӕнд кӕнынц адӕмон сфӕлдыстады центрты. Уыдоны хайад райсын йӕ бон у нӕ республикӕйы цӕрджытӕй алкӕмӕн дӕр. Цахӕм конкурстӕ ӕмӕ фестивальтӕ уагъд ӕрцӕудзысты, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Ацӕугӕ азмӕ абаргӕ ацы аз нӕ зӕрды ис фылдӕр мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын, банысан кодта адӕмон сфӕлдыстады центры директор Гуыцмӕзты Эльза. Традицимӕ гӕсгӕ бӕрӕгбонтӕм центр бацӕттӕ кӕны равдыстытӕ, армукъатӕ, кӕцыты рӕстӕджы уагъд фӕцӕуынц алыгъуызон хъӕзтытӕ ӕмӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ дӕр. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты рӕстӕджы гом арвы бын сорганизацигонд кӕртыты равӕрд ӕрцӕуынц ӕрмдӕсныты куыстытӕ. Ам ӕрмӕст алыгъуызон ӕрмӕджытӕ фенӕн нӕ вӕййы, фӕлӕ ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фадат вӕййы сувениртӕ ӕмӕ хъӕдырмӕгӕй арӕзт хӕдзарон мигӕнӕнтӕ дӕр асламӕй балхӕнын. Ныр дӕр та сӕ зӕрды ис дыууӕ мӕй фӕстӕ сылгоймӕгты хсӕнадӕмон бонмӕ армукъа бацӕттӕ кӕнын. В этом году мы проведем четыре Выставки, ярмарки, и даже, скажем так, две выставки ярмарки и две просто ярмарки, где наши народные умельцы смогут продать свои изделия. Это впервые мы провели в прошлом году, 25-26 декабря, и назвали его «Новогодний сюрприз». И эти выставки мы сейчас будем, ярмарки, мы сейчас будем проводить ежегодно. Адӕмон сфӕлдыстады центры ма фӕнд кӕнынц сӕрдыгон мӕйты Хуыбылты Валерийы номыл парчы равдыст конкурс алыгъуызон хъӕзтытимӕ сорганизаци кӕнын. Ам сӕ бон хайадисӕн уыдзӕн куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ ма фӕсивӕдӕн дӕр. Мы хотим провести игры для более взрослых, для молодежи, ну, 17 и выше, до 25 лет обычно, и детские тоже будем проводить, но мы хотим сейчас расширить свое это самое диапазон, и чтобы участников тоже было побольше. И постараемся какие-то призы тоже подготовить. Гуыцмӕзты Эльзӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ 4 азӕй фылдӕр уагъд не рцыд фестиваль Ӕппӕтдунейы театр. Ныр ацы аз сӕ зӕрды ис ногӕй та мадзал бацӕттӕ кӕнын, кӕцы иу кӕны сфӕлдыстадон хӕдархайгӕ коллективты. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хуызы размӕ цӕуы нӕ культурӕ ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстад. Мы решили вот проводить нартский эпос, чтобы пропагандировать, чтобы, опять же говорю, руководитель, который берет, он должен сам инсценировку сделать. Чтобы сделать, он должен почитать нартский эпос. Потом он работает с детьми, дети тоже знакомятся с нартским эпосом. Ӕмбӕстӕгтӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у адӕмон сфӕлдыстады центрмӕ йӕ сӕрмагонд бӕлвырдгӕнӕнтӕ бадӕттын, рекомендацитӕ райсын ӕмӕ фестивалтӕ ӕмӕ конкурсты хайадисӕг суӕвын. Плиты Яна, Чихойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 5. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 5 градусы уазал, ӕхсӕвы та 8. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 7 градусы уазал, ӕхсӕвы та 9. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 4. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 5. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.